Juliette Binoche n'a plus rien à prouver au monde. Elle a tout connu, la gloire, les tapis rouges, les silences dorés des chambres d'hôtel après les triomphes, les regards admiratifs et parfois jaloux. Mais derrière les projecteurs, derrière cette lumière qu'elle portait comme une armure, il y avait une femme, fragile, infiniment humaine, qui portait un secret. Et aujourd'hui, elle l'avoue enfin, il est l'amour de ma vie. Cette phrase, simple, brûlante, a suffi pour faire trembler les cœurs et enflammer les âmes de ceux qui l'ont entendue. Car Juliette Binoche n'a jamais été une femme d'excès, ni une star de confession. Elle a toujours su protéger le mystère, comme on protège un diamant de la poussière du monde. Et pourtant, en ce début d'automne, alors que Paris s'endormait sous une pluie fine, elle a décidé de parler. De dire. De s'offrir, une fois encore, avec la vérité pour seule parure. Il s'appelle Édouard. Peu de gens connaissaient son nom. Un homme de l'ombre, un écrivain discret, un voyageur du silence. Il n'appartient pas au monde du cinéma, et c'est peut-être cela qui l'a sauvé, qui les a sauvés. Pendant des années, ils se sont aimés loin des caméras, à contretemps, dans la pudeur la plus absolue. Les rumeurs allaient bon train, bien sûr, un réalisateur italien, un peintre anglais, un chef étoilé. Mais non. Ce n'était aucun d'eux. C'était lui, l'homme qui savait se taire, celui qui savait regarder Juliette sans la juger, sans la réduire à son image d'icône. Leur histoire avait commencé il y a plus de 20 ans, dans un café de la rive gauche. Elle tournait alors Chocolat, lui travaillait sur un roman qu'il ne publierait jamais. Il l'avait vu entrer, cheveux défaits, manteau trop grand, les yeux fatigués. Elle lui avait souri, sans savoir pourquoi. Et ce sourire, dit-on, n'a jamais cessé de brûler. Mais Juliette, à l'époque, n'était pas prête à aimer. Trop de blessures, trop de fantômes, trop d'attentes. Elle avait peur de l'attachement, peur de l'abandon, peur surtout d'être comprise. Alors elle s'est enfuie. Plusieurs fois. Elle a traversé des océans, tourné des films, vécu 1000 vies pour mieux fuir celle qu'elle aurait pu avoir. Lui, Édouard, n'a rien demandé. Il a attendu. En silence. 10 ans, 20 ans, sans rancune, sans colère. Il disait souvent, l'amour n'a pas besoin de présence pour exister, il a besoin de vérité. Et puis, le temps a fait son œuvre. Juliette a vieilli, magnifiquement. Chaque ride sur son visage racontait une scène, une étreinte, un adieu. Elle a appris que la beauté n'est pas dans la jeunesse, mais dans la lumière que l'on porte à l'intérieur. C'est alors, à l'aube de ses 60 ans, qu'elle l'a revue. Par hasard, dit-elle. Mais le hasard, dans la vie de Juliette Binoche, a toujours eu la précision d'un destin. Il était là, dans une librairie du 6 arrondissement, feuilletant un recueil de Rilke. Leurs regards se sont croisés, et tout le passé s'est remis à battre. Elle raconte avoir senti son cœur éclater, comme si les années d'attente, de silence et de rôle joué se dissolvaient d'un coup dans la lumière du présent. Depuis ce jour, ils ne se sont plus quittés. Et aujourd'hui, Juliette a décidé d'assumer pleinement ce que la vie lui offre encore, l'amour, le vrai, celui qui n'a ni âge ni orgueil. C'est ainsi qu'à l'aube de ses 61 ans, dans la plus grande discrétion, elle s'est mariée avec Édouard. Une cérémonie simple, presque secrète, dans un vieux mas de Provence, entouré de quelques amis fidèles et de ses enfants. Pas de paparazzi, pas de robe somptueuse, juste elle, nue d'artifice, vêtue de sincérité. Les témoins racontent que lorsqu'elle a dit oui, sa voix tremblait légèrement, mais son regard brillait d'une lumière que personne ne lui avait jamais connue. Comme si toutes les émotions de ces personnages, toutes les larmes versées sur les écrans du monde, s'étaient enfin réunies pour célébrer la femme qu'elle est devenue. Dans son discours, elle a dit ces mots. J'ai attendu toute ma vie pour comprendre que l'amour, ce n'est pas une promesse, c'est une présence. Édouard m'a appris le silence, la patience, et la paix. Il m'a appris à aimer le vide, à embrasser le doute. Et dans ses bras, j'ai trouvé ma vérité. Ces phrases ont bouleversé ceux qui les ont entendues. Car Juliette Binoche, l'actrice, l'icône, la muse de tant de réalisateurs, n'a jamais cessé d'incarner la vérité des émotions humaines. Mais cette fois, ce n'était pas un rôle. C'était elle, entière, vulnérable, sublime. Les médias du monde entier s'enflamment. Les fans redécouvrent une Juliette qu'ils croyaient connaître, mais qui renaît, plus libre, plus intense que jamais. Les critiques parlent d'un acte d'amour pur, d'un testament de sincérité. Et peut-être ont-ils raison, car à travers ce mariage, Juliette ne célèbre pas seulement une union,
elle célèbre la réconciliation avec elle-même, avec le temps, avec la vie. Il y a, dans son regard aujourd'hui, une paix nouvelle. Comme si elle venait enfin de déposer ses bagages après un long voyage. Elle marche main dans la main avec Édouard, sans chercher à cacher quoi que ce soit. Et ceux qui les croisent disent qu'ils n'ont jamais vu un couple aussi calme, aussi lumineux. Juliette Binoche, à 61 ans, prouve qu'il n'est jamais trop tard pour aimer. Que la beauté d'une femme ne réside pas dans la perfection de son visage, mais dans la profondeur de son cœur. Elle incarne, une fois de plus, ce qu'elle a toujours cherché à transmettre dans son art, la foi en la lumière, même au milieu des ombres. Et quand on lui demande si elle regrette d'avoir attendu si longtemps pour se donner le droit d'aimer, elle répond doucement. Non. Parce que c'est le temps qui m'a préparé. Il fallait que je vive tout, que je perde tout, pour comprendre ce que j'avais devant moi. L'amour n'arrive pas quand on le veut. Il arrive quand on est prêt. Ce soir-là, sous le ciel de Provence, Juliette Binoche a dansé pieds nus sur l'herbe humide, une couronne d'olivier dans les cheveux, le rire éclatant, libre comme une enfant. Et dans le regard d'Édouard, il y avait toute l'éternité. La nuit était tombée sur la Provence avec une douceur presque irréelle. L'air embaumait la lavande, les cigales s'étaient tues, et seule la lumière des lanternes oscillait sur les pierres anciennes du mas. Juliette Binoche, encore vêtue de sa robe simple de lin, marchait pieds nus sur le sol tiède, les yeux perdus vers la voûte étoilée. Édouard s'approcha d'elle, silencieux. Leurs ombres se mêlèrent sous la lueur de la lune. Elle posa sa main sur son cœur et murmura. « Tu entends ? C'est la première fois que je respire sans peur. » Il lui sourit, sans un mot. Tout était dit. Ils s'assirent sur les marches de la terrasse, regardant le ciel. Juliette parla lentement, avec cette voix basse et envoûtante qui avait tant de fois bouleversé les spectateurs du monde entier. Mais cette fois, ce n'était plus une actrice, c'était une femme qui livrait son âme. J'ai joué tant de vies, tant d'amour, tant de morts. Et pourtant, ce soir, j'ai l'impression que tout commence. Le vent effleurait ses cheveux argentés. Elle ferma les yeux, et dans le silence, on aurait pu croire que le monde retenait son souffle. On m'a souvent demandé ce qu'était, pour moi, la vérité du jeu, la vérité de l'amour. Et je crois enfin savoir, c'est d'oser se montrer sans lumière. D'aimer même quand la beauté s'enfuit, même quand le temps s'enfuit. Elle se tourna vers lui. Édouard, tu es ma dernière scène, mais la seule vraie. Il prit sa main, la serra contre ses lèvres. Les années s'effacèrent. Leurs rides, leurs doutes, leurs cicatrices devinrent des ornements, des preuves d'existence. Et dans le silence complice, on eût dit deux âmes vieilles de 100 vies qui se retrouvaient enfin. Plus tard, ils dansèrent encore. Il n'y avait pas de musique, seulement le battement de leurs pas, le rythme de leur souffle mêlé. Elle riait, légère, ivre de liberté. La lune semblait veiller sur eux comme une bénédiction silencieuse. Au loin, les premières lueurs de l'aube se levaient déjà. Juliette s'arrêta, les yeux baignés de lumière. Tu vois, Édouard, le jour se lève. Et pour la première fois depuis longtemps, je n'ai plus peur de demain. Elle savait, à cet instant précis, que la vie lui avait enfin rendu ce qu'elle avait donné sans compter, la vérité, la tendresse, et cette paix qu'elle avait tant cherchée. Le monde parlerait encore de Juliette Binoche, de son talent, de sa beauté intemporelle, de ses films qui marquèrent des générations. Mais ceux qui l'avaient vue cette nuit-là savaient qu'ils avaient assisté à quelque chose de plus grand qu'un triomphe, la renaissance d'une âme. Et quand le soleil effleura son visage, on vit dans ses yeux cette flamme inextinguible, la flamme d'une femme qui, après tant de rôles et de vies inventées, avait enfin trouvé le seul rôle qu'elle voulait jouer, celui d'aimer, simplement, pleinement, jusqu'au bout du temps. Il y a des soirs où la solitude s'invite sans prévenir, comme une ombre silencieuse qui s'étend sur les murs d'une maison trop grande. Juliette Binoche, à 61 ans, la connaît bien, cette ombre-là. Elle l'a apprivoisée, crue domptée, puis redécouverte chaque fois plus lourde, plus crue, plus vraie. La vie, malgré son éclat, a laissé sur elle des traces invisibles, des cicatrices d'âme que même le plus grand des rôles ne saurait dissimuler. Les années ont emporté ses parents, ses certitudes, et peu à peu, une part d'elle-même. Il lui reste la mémoire, cette mémoire blessée qui ressasse les rires anciens, les repas partagés, les visages qu'elle ne reverra plus. Son corps, jadis vif, souple, lumineux, s'essouffle désormais sous le poids des saisons. Les matins se font plus lents, les gestes plus mesurés, comme si chaque mouvement devait être négocié avec le temps. Elle ne se plaint pas jamais. Mais dans le silence de sa chambre,
quand la nuit recouvre tout, elle sent ce frisson d'angoisse, ce souffle qui lui rappelle sa fragilité. L'âge, la fatigue, le cœur qui parfois s'emballe sans raison. Tout cela lui murmure que la vie, même pour ceux qui ont brillé, s'effrite doucement. Pourtant, la tristesse de Juliette ne vient pas seulement de son corps, mais de cette impression d'avoir traversé l'existence sans jamais la comprendre tout à fait. Elle a aimé, oui, intensément, follement, parfois jusqu'à la douleur. Mais les amours s'en vont comme des oiseaux blessés, laissant derrière eux des plumes éparses et un vide immense. Elle a été mère, aussi, et même ce lien que rien ne devrait ébranler s'est teinté de distance, de silence, de pudeur. Ses enfants, devenus adultes, vivent ailleurs, dans d'autres vies, d'autres rythmes. Elle les regarde de loin, fière, mais le cœur serré, consciente que plus rien ne sera jamais comme avant. Certains jours, elle s'assoit près de la fenêtre et contemple la lumière changer. C'est son rituel. Le matin, la clarté la caresse avec douceur, comme un souvenir de jeunesse. Le soir, elle se fait plus dorée, presque mélancolique, et Juliette y lit le passage du temps selon effacement de soi. La célébrité, les films, les tapis rouges, tout cela n'a plus d'importance. Ce qu'elle cherche désormais, c'est la paix. Non pas la paix brillante des apparences, mais celle, silencieuse, qui apaise le cœur et ferme les plaies anciennes. Mais il y a aussi la peur. Celle de ne plus se relever, de tomber malade, d'être à la merci de la fragilité. Son médecin lui parle doucement, lui rappelle qu'il faut se ménager, qu'il faut accepter. Elle hoche la tête, mais au fond d'elle, une voix refuse, elle ne veut pas vieillir comme une ombre d'elle-même. Pourtant, elle sent bien que quelque chose change, imperceptiblement. Ses nuits sont plus courtes, ses rêves plus lourds. Parfois, elle croit sentir la présence de ceux qu'elle a perdus, comme si les morts veillaient encore sur elle. Alors, elle ferme les yeux et murmure leurs prénoms, comme pour les retenir un peu plus longtemps. Et puis, un jour, sans prévenir, la vie lui a rendu un visage qu'elle croyait effacé. Un regard. Une présence. Cet homme qu'elle avait aimé jadis, puis perdu dans le tumulte des années, est revenu. Pas avec fracas, non mais avec cette douceur tranquille qui bouleverse plus qu'un cri. Ils se sont revus, comme deux âmes usées qui se reconnaissent à travers le temps. Et dans le tremblement de sa voix, dans la fragilité de leurs mains qui se frôlaient, il y avait tout, la peur, la tendresse, le regret, l'évidence. Juliette a alors compris. Tout ce qu'elle avait fui, tout ce qu'elle avait refoulé au nom de la carrière, du devoir, du silence, tout cela converguait vers ce moment. À 61 ans, elle n'attendait plus rien, et c'est justement là que la vie lui a offert le tout. Ce n'était pas un conte, ni une revanche. C'était la vérité, nue, simple, bouleversante, il était, depuis toujours, l'amour de sa vie. Elle l'a dit, un soir, sans trembler, oui, c'est lui. C'est lui depuis le début. Ses yeux brillaient, non pas de joie, mais de reconnaissance. Comme si tout le poids des années s'était enfin dissipé. Cet aveu, elle ne l'a pas fait pour les journaux, ni pour la gloire. Elle l'a fait pour elle, pour apaiser ce cœur fatigué, pour honorer ce qui, malgré le temps, n'avait jamais cessé d'exister. L'amour, le vrai, celui qui survit à la peur, à la douleur, à la vieillesse. Celui qui ne s'explique pas, mais qui demeure, indestructible. Et depuis, Juliette sourit autrement. Sa tristesse est toujours là, comme une ombre fidèle, mais elle a changé de visage. Elle n'est plus un gouffre, mais une mélodie douce, une trace d'humanité. Elle sait que le corps vieillira, que la santé déclinera, que la vie finira. Mais elle sait aussi que quelque part, dans le battement fragile de son cœur, il y a encore un peu d'amour assez pour éclairer les dernières années. Alors, chaque matin, elle se lève lentement, respire profondément, et regarde le ciel. La douleur est là, mais la paix aussi. Et dans ce fragile équilibre entre la faim et la lumière, Juliette Binoche continue d'exister non plus comme une actrice, mais comme une femme qui, enfin, a trouvé la vérité de son cœur. Il y a des vérités qui mettent toute une vie à éclore. Des vérités silencieuses, enfouies dans les plis du cœur, qui patientent, discrètes, jusqu'au jour où le courage l'emporte sur la pudeur. À 61 ans, Juliette Binoche a trouvé ce courage, celui d'aimer encore, d'aimer toujours, d'aimer enfin sans se cacher. Et dans un monde où tout semble éphémère, où la jeunesse est glorifiée et la vieillesse souvent reléguée à l'ombre, son aveu résonne comme un cri d'espérance, il n'est jamais trop tard pour aimer. Il faut la regarder, Juliette, non pas comme la star qu'elle a été, mais comme la femme qu'elle est devenue. Une femme blessée, fragile,
mais debout. Une femme qui a connu les triomphes du cinéma et les déserts du cœur. Une femme qui a tout donné aux autres, au public, à ses rôles, à la beauté du monde et qui, un jour, s'est retrouvée face à elle-même, épuisée, cherchant encore la chaleur d'une main à tenir. Ce qu'elle a vécu, tant de femmes et d'hommes le vivent en silence, cette impression que le temps file, que les chances s'éloignent, que l'amour ne reviendra plus. Et pourtant. Oui, pourtant, la vie réserve parfois un miracle. Un retour. Un regard. Un souffle. Ce n'est pas un conte de fées, c'est la réalité d'un cœur humain. Juliette Binoche, à 61 ans, n'a pas eu peur de dire « c'est lui ». C'est lui, l'amour de ma vie. Et dans ces mots, il y avait tout, la tendresse retrouvée, la reconnaissance du passé, la beauté des cicatrices. Alors, comment ne pas être touché? Comment ne pas voir dans son histoire un miroir de notre propre humanité? Elle nous rappelle que l'amour n'a pas d'âge, qu'il ne s'éteint pas avec les rides, qu'il se transforme, se purifie, se simplifie. Aimer, à cet âge, ce n'est plus conquérir, c'est comprendre. C'est savoir dire merci, savoir pardonner, savoir accueillir la lumière même dans la fragilité. Et si, au lieu de juger, nous apprenions à admirer? Admirer cette sincérité, ce courage tranquille de se montrer vulnérable. Admirer une femme qui, malgré la douleur, malgré les pertes, choisit encore l'amour. Nous vivons dans un monde dur, pressé, indifférent. Un monde qui préfère les apparences à la profondeur, le spectacle au silence. Mais Juliette Binoche, par son geste, nous ramène à l'essentiel, la tendresse, la compassion, le lien. Que avons-nous fait de ces valeurs? Où est passé ce besoin d'empathie, de bienveillance, de douceur? Il est temps de le retrouver. Car derrière chaque visage public, chaque nom célèbre, il y a une âme qui doute, qui souffre, qui espère. Juliette n'est pas seulement une actrice, elle est une femme, une mère, une amante, une survivante. Et elle mérite notre respect, notre écoute, notre affection. À ceux qui croient que la vie s'arrête à 50 ans, son histoire apporte une réponse lumineuse, non, la vie continue, différemment, plus calmement, mais parfois plus intensément. L'amour, lorsqu'il renaît après les tempêtes, a une profondeur qu'aucune jeunesse ne peut imiter. Il porte en lui la mémoire des blessures, la sagesse des années, la paix du pardon. Alors oui, aimons Juliette. Non pas avec curiosité, mais avec tendresse. Aimons sa vérité, sa force douce, son courage silencieux. Aimons cette idée qu'à 61 ans, on peut encore dire « je t'aime » comme pour la première fois. Et au-delà d'elle, aimons-nous les uns les autres. Redevenons humains. Osons regarder les autres non pas pour ce qu'ils paraissent, mais pour ce qu'ils ressentent. Derrière chaque regard fatigué, il y a une histoire. Derrière chaque sourire discret, une bataille. Derrière chaque silence, une prière. Juliette Binoche nous invite, par son aveu, à tendre la main à ces existences fragiles qui, comme la sienne, cherchent encore un peu de lumière. L'amour est la dernière révolte contre le désespoir. À travers elle, nous comprenons que même au crépuscule de la vie, le cœur peut s'embraser, et que cet incendie-là, doux et vrai, vaut toutes les jeunesses du monde. Alors, aujourd'hui, laissons tomber les jugements, les cynismes, les rires moqueurs. Laissons place à la beauté simple de l'émotion. Et murmurons, avec bienveillance et respect. Bravo, Juliette. Merci de nous rappeler qu'aimer, c'est vivre.